hūfanga atu he tala fakatapu kakato ʻa e fonua pea mo e lotu ʻoku faʻa ngāue atu ʻaki he ngaahi polokalama. Tuku muʻa ke u puke ʻa e vaʻa ko eni ke fakahoko atu e polokalama pea mo e ngaahi hisitōlia mālie ʻo Tonga. ʻAho 28 eni ʻo ʻEpeleli 2022. Pea ʻoku ou talitali fiefia kotoa kimoutolu ki he ʻaho ni ki he polokalama pea mo e ngaahi hisitōlia mālie hotau fonua. Pea ko kimoutolu ʻoku mou foʻou mai ki he polokalama ko eni, ko e taha foki e ngaahi taumuʻa ia ʻo e kiʻi sēnolo ko eni ke ʻoatu ai e ngaahi hisitōlia hotau fonua ke mou meʻa ki ai. Pea kapau ʻoku mou manako ki he ngaahi kaveinga ko ia, pea ʻoku ou fakaafeʻi atu kimoutolu ke mou subscribe mai ki he kiʻi sēnolo ko eni. Pea kimuʻa ke fakahoko ʻeku polokalama, ʻoku ou fakatulou atu ki he Tonga kotoa pē. Tuku muʻa ke u ngāueʻaki ha ngaahi lea faingofua pē, mo ha ngaahi lea angamaheni pē koeʻuhi ke mahinongofua e kaveinga te u talanoa ki ai. ʻE kamata he ʻaho ni ʻeku ʻoatu ai ʻa e hisitōlia mālie moʻoni ʻo e vaka ko eni, ko e Tuaikaepau. Pea ʻoku ʻosi mahino pē foki pea mei he hisitōlia ia ko eni, naʻe tūkia e vaka ko eni pea hake ʻi he hakau ko eni ko Mineva. Pea te u ʻoatu pea mo e hisitōlia ʻo kinautolu ʻo e kau kaivai, ʻo takimuʻa ai ʻa e kapiteni pea mo e toenga ʻo e kau kauvaka, kae ʻumaʻā foki pea mo e kau pāsese. Pea ko e kau helo kinautolu naʻa nau ʻave ʻa Tonga, ʻo ʻiloa ai ʻa Tonga ʻi he foʻi kolope. Pea fusi e fuka ʻo Tonga he loto pea mo e fonua kotoa pē. Pea ko ʻeku fuofua polokalama eni ki he hisitōlia mālie ko eni, ʻa ia ʻoku kei manongi pē, pea ʻalaha, pea ʻoku kei ngangatu pē ʻa e ongoongo ʻa e talanoa mālie ko eni he tapa kotoa pē ʻo māmani. Pea ʻoku ou loto ke kamata ʻaki ʻeku polokalama ki he hisitōlia mālie ko eni ʻeku ʻoatu ʻa e ngaahi hingoa ʻo kinautolu ʻa e kau kauvaka pea mo e kau pāsese, ka ko e kau helo moʻoni eni naʻa nau fepaki tuʻu pea mo e ngaahi haʻahaʻa ʻo ʻōseni, lolotonga ʻenau fakaevaha ʻi he hakau Mineva, ʻo laka hake ʻi he māhina ʻe tolu ʻenau tuku vaka ʻi he hakau ko eni. Ka kimuʻa ke u tuku atu e ngaahi hingoa ʻo e kau helo ko eni, ʻoku ou fakaʻapaʻapa lahi heni kia kinautolu kotoa pē naʻa nau kau atu ʻi he fakatamaki fakamamahi ko eni. Pea fakatapu atu ki he fāmili ʻo kinautolu ko eni. Fakamolemole naʻa taku ʻoku ou langaʻi mamahi. Fakamolemoleʻi ange muʻa ʻa e motuʻa taʻeʻiloa ni. Tuku muʻa ke u tapa atu ki he kaveinga mahuʻinga ko eni, he ʻoku kei ʻalaha hono tala, pea kei ʻāʻāvea ʻa māmani he hisitōlia mālie ko eni. Pea ko e ngaahi talanoa fungani ia ko eni, neongo naʻe kamata mamahi pea fakaiku fiefia, ka kuo ʻosi hiki kotoa pē ʻa e ngaahi tala ia ko eni ʻi heʻetau hisitōlia. Ka ko ʻeku fakaʻamu ʻaʻaku ia ke pineʻi atu ʻa e talanoa mālie ko eni pea mo e hisitōlia mālie ko eni ki heʻeku sēnolo, koeʻuhi ko e hako tupu e fonua. Kae kehe, ko e tokolahi ʻo kinautolu naʻa nau folau ʻi he Tuaikaepau, naʻe feʻunga pea mo e toko 17. Ko e toko fitu ai ko e kau kauvaka, pea ko e toko 10 ai ko e kau pāsese. Pea ko e kau kauaka eni. Ko e ʻuluaki ko Tēvita Fifita, ko e kapiteni ia ʻo e Tuaikaepau. Ko e ua ko Veʻetūtū Pāhulu, ko e meti ia ʻo e Tuaikaepau. Ko e tolu ko Sāteki Fifita, ko e deckhand. Ko e fā ko Talo Fifita, ko e deckhand. Fakatokangaʻi ange ko Sāteki Fifita pea mo Talo Fifita, ko e ongo foha kinaua ʻo Tēvita Fifita. Ko e nima ko Tēvita Uaisele, ko e kāpenta ia. Ko e ono ko Fine Feuiaki, ko e tangata ʻenisinia ia. Pea ko e fitu leva ko Sione Lousi, ko e deckhand mo ia. ʻA ia ko e toko fitu ia ʻo e kau kauvaka ʻo e Tuaikaepau. Pea ko e kau pāsese leva eni naʻe feʻunga ia pea mo e toko 10. Ko e ʻuluaki ko Fataiefiafi, ko e uitou eni ko ʻene folau ʻeveʻeva pē ki Nuʻusila. Ko e ua ko Vaiangina ʻUnga, ko e tokotaha fakalele mataka eni ʻi Tonga. Ko e tolu ko Viliami Faʻonuku, pea naʻe ʻiloa ko Viliami Fā, ko e tokotaha kāpenta eni. Ko e fā ko Teiʻapaʻa Pumfila, ko e fakaʻuli tekisī eni. Ko e nima ko Soakaipulu, ko e hau mālōlō eni ʻo Tonga ʻi he fuhu ʻi he paoni mamafa. Ko e ono ko Fetaiakipulu, ko e foha eni ʻo Soakaipulu. ʻA ia ʻoku fakataumuʻa ʻene folau ke fakahoko ha fuhu ʻi Nuʻusila. Ko e fitu ko Sione Sikimeti, ko e tokotaha fuhu pē mo eni, ka naʻe fuʻu kei siʻi ʻaupito. Pea naʻe ʻanitā pē ʻia Soakaipulu. Ko e valu ko Sipa Fine, ko e hau lolotonga eni ʻo Tonga ʻi he paoni mamafa. Ko e hiva ko Fīnau Laione, ko e kāsini eni ʻo Sipa Fine, pea naʻe kau pē mo ia ʻi he fuhu. Pea naʻe kei siʻi ʻaupito e tokotaha ko eni. Pea ko e 10 leva ko Saia Peni, ko e tokotaha trainer ia ʻo e kau fuhu. Ko e kotoa ia ʻo e kau pāsese naʻe toko 10. Pea ko e fakatahaʻi ʻo e kau pāsese pea mo e kau kauvaka naʻe fakakātoa kinautolu naʻe toko 17, pe ko e toko 17. ʻOku ou loto ke ʻoatu e kiʻi taʻanga ko eni ke tau fakavahamapa ki ai. Ko e fatu eni ʻa e Taʻahine Kuini ki he Tuaikaepau. Pea ʻoku hivaʻi atu ia ʻe he Afo Koula pea mei ʻAtenisi. Ka mou meʻa mai ki he taʻanga mālie ko eni. Ko e hisitōlia kotoa ia ʻo e Tuaikaepau ʻoku ʻi loto ʻi he taʻanga ko eni. Pelo e māhina. ʻAle folau e ʻOnau sisi kakala. Kau fie tangata. Tō tai e laʻā. Ono mai ʻo nima. ʻAki e peau tasi. ʻOsi e sola. ʻO e loto ʻi Tonga. ʻOsi e sola. ʻO e loto ʻi Tonga. ʻIo. ʻIkai lava ke fakamatala e mamahi mo e haʻahaʻa. ʻAmanaki naʻe fonu talaʻa. E sio vaha ʻa Kalofiama. Masi e taha ʻi he maama, ʻe ko i māmani ʻe mavava. Ikuna kuo kafakafa, ʻe ko e ikuna kuo kafakafa. Lie. ʻAlo e matangi faʻaki he lono. Foʻu vaka pē hangē ko Noa. ʻAki ʻa e tui ko e kakoloa, ʻaki ʻa e tui ko e kakoloa. He fakatau motu ko Katavu. ʻIsa e hala ko Vuna he ʻe saʻu, ʻe saʻu. ʻE saʻu, ʻe saʻu mātuʻa. Pea ngalo afe hoʻo laulane fakalave fakafoki mai. Fakafoki mai e ʻauhe. ʻOku kala pē e ngalo afe hoʻo laulane fakalave fakafoki mai e ʻauhe. ʻE fakafoki mai e ʻauhe. He pei tuli kaveinga ʻi he fetuʻu ngingila, Tama Tonga ē, pei tuli kaveinga, kau moa ki he fetuʻu ngingila. ʻE maʻu pē ho loto, ʻa ʻOkuna, ʻe Tama Tonga ē, maʻu pē ho loto ke lau e tau moana holo. ʻE fusi aʻu ʻo fuka. ʻE Tama Tonga ē, fusi aʻu ʻo fuka uli tuʻu ki he moto e fonua, he uli tuʻu ki he moto e fonua. Te u hoko atu ai pē ki he konga ua e polokalama ko eni. Ko hono ʻoatu ha kiʻi hisitōlia nounou ʻo e Tuaikaepau. Ko e ʻaho 4 ʻo Siulai 1962, naʻe fusi taula ai ʻa e Tuaikaepau ʻi he taulanga Nukuʻalofa, ʻo fakataumuʻa ʻenau folau ki Nuʻusila. Ko e ʻaho 7 ʻo Siulai 1962, ko e ʻaho fakaloloma moʻoni, ʻaho fakangalongataʻa. Naʻe tūkia pea hake ʻa e Tuaikaepau ʻi he hakau ko eni ko Mineva. Ko e talanoa fakamamahi moʻoni. Heʻikai ke lava ke fakamatala ʻa e mamahi pea mo e haʻahaʻa naʻe siʻi fepaki pea mo e kau helo ko eni. He naʻe aʻu ki he māhina ʻe tolu siʻenau siovaha mo e ʻamanaki ke maʻali ha Kalofiama, mo ʻenau fakaʻamu ke siʻi aʻu mai ha kau tokoni ʻo tokoniʻi kinautolu. Ko e lolotonga ʻenau fakaevaha he hakau Mineva, ko e ongo pole faingataʻa lalahi ʻe ua naʻe fepaki pea mo e kau helo ko eni. Ko e ʻuluaki ko e ʻikai ʻi ai ha vai ke inu, pea naʻe pau ai ke nau haka e tahi, ʻo fakamao e tahi, ke siʻi maʻu mei ai ha meʻi vai ke nau maʻu. Pea ko e pole hono ua, ko ʻenau tokangaʻi mo ʻenau afi ke moʻui ʻi he houa ʻe 24 ʻi he ʻaho kotoa pē, koeʻuhi ke fakahoko ʻaki ʻenau feimeʻatokoni, pea mo hono tafu ʻaki ʻo e tahi ke maʻu ai ha vai ke nau siʻi inu. Pea neongo ko e taimi lahi naʻe ʻikai feʻunga e vai inu, pea ko e taimi lahi naʻe ʻi ai e kē ʻi he vai inu, ka naʻa nau femolimoliʻi ʻi he taimi kotoa pē. Ko e talanoa fakaʻofa moʻoni mo e talanoa fakaloloma. Naʻe faingataʻaʻia e kau helo ko eni, he naʻe ʻikai ke feʻunga e meʻatokoni pea mo e vai. Pea iku ai ʻo siʻi pekia, pea tō tau e toko fā lolotonga ʻenau ʻi he hakau Mineva. Naʻe siva e ʻamanaki. Mālō ko e loto toʻa pea mo e taukei ʻa e tangataʻeiki kapiteni, ʻa Tēvita Fifita. He kapau te nau kei fakafalala ai pē mo fakaongoongo ki ha fakahaofi moʻui kinautolu, mahalo ʻe ʻikai ke nau aʻusia ʻenau taumuʻa, pea mahalo ʻe iku ke nau pekia kotoa ʻi he hakau Mineva. Ko e toʻa moʻoni, ko e helo moʻoni ʻa e kapiteni. Naʻe tuʻutuʻuni leva ʻe he kapiteni ke nau faʻu ha vaka, pea ke tēkina ai ha faʻahinga ʻo kinautolu ʻo fakataumuʻa ki Fisi ko ha kumi moʻui. Ko ʻenau kumi moʻui fakaʻosi eni. Pea naʻe ʻosi mahino pē ʻi he talanoa pea mo e hisitōlia, naʻe fakahoko leva hono foʻu ʻo e vaka ko eni. Pea ʻosi kakato hono foʻu e vaka ko eni, pea fakahingoa e vaka ko eni ko e Mālō e Lelei. Naʻe fakafiefia ʻa e kakato ʻa e fatongia ko eni. Pea naʻe fiefia e taha kotoa pē. He ko hono moʻoni ʻoku kei ʻi ai pē ʻa e ʻamanaki, pea mo e fakatauange ʻe ʻe kei fakahaofi moʻui pē kinautolu. Ka ko e meʻapango naʻe ʻikai ke fuoloa mei ai, ʻi hono faʻu, ʻosi hono faʻu e vaka ko eni, pea ne siʻi pekia ʻa Fataiefiafi ʻi he ʻaho 28 ʻo Sepitema, 1962. Ko e fuofua pekia eni, pe ko e fuofua tokotaha eni ʻo kinautolu kuo tō tau ʻi he Hakau Mineva. Hili e ʻaho ʻe ua mei ai, kuo toe pekia e toko ua, ko Sione Lousi pea mo Sione Sikimeti. Pea naʻá na pekia naua ʻi he ʻaho 30 ʻo Sepitema, 1962. Ko e meʻa fakamamahi moʻoni eni. Pea ko e tā naʻe ongo, naʻe ongoʻi ʻe he toenga ʻo e kau folau, kae tautautefito ki he kapiteni kia Tēvita Fifita, kuo pau ke fakakakato hono fatongia. Pea naʻe pau ai ke fakahoko ʻe he kapiteni ha fili fakapotopoto moʻoni. Pea ko e aʻu ki he ʻaho 5 ʻo ʻOkatopa 1962, naʻe siʻi fakamāʻopoʻopo ai ʻe he kapiteni ʻa e kiʻi vaka ko eni ko e Māloelelei, ke maau pea nau tuku folau atu leva ʻi he ʻaho 6 ʻo ʻOkatopa, 1962. Ko e siʻi tēkina pē he vahanoa ʻo fakataumuʻa pē ki Fisi ke kumi tokoni mai pea mo fakahaofi moʻui kinautolu. Pea ko e kau folau ko ē ʻi he Māloelelei, naʻe toko tolu pē. Ko e kapiteni pē Tēvita Fifita, mo Tēvita Uaisele, pea mo Sāteki Fifita, ko e foha ia ʻo Tēvita Fifita. Ko e folau ko eni naʻe ʻikai hano kāpasa, ka naʻe ngāueʻaki pē ʻa e loto toʻa pea mo e taukei ʻa Tēvita Fifita, pea mo ʻene tui pē kuo pau ke nau tūʻuta ʻi Fisi. Pea ko e lolotonga ʻenau folau ko e faingataʻa moʻoni, he naʻa nau fepaki mo e ngaahi faingataʻa kehekehe. Ka ko e meʻa mālie, he naʻe siʻi toʻo mai ʻe he kapiteni ʻa ʻene kāpasa folau fakaʻosi, ʻa e Losalio ʻetau Faʻē Tapu ko Malia, ʻo hoko ia ko honau ʻoho fononga lolotonga e fuʻu taimi faingataʻa ʻenau tēkina he vaha. Pea ko e lolotonga ʻenau tēkina he vaha pea mo e fiekaia, pea mo e fieinua, pea naʻe toe hoko leva ha meʻa fakamamahi ki he kau tangata ko eni. Naʻe toe siʻi tūkia ʻenau kiʻi vaka, ʻa e Māloelelei, pea iku ʻo taʻeʻaonga e kiʻi vaka ko eni. Ka ko e meʻa fakafiefia, he naʻe kei tui pē ʻa e tangataʻeiki kapiteni, ʻa Tēvita Fifita, kuo pau pē ke nau aʻusia ʻenau taumuʻa. Kuo pau pē ke nau tūʻuta ʻi Fisi. Pea naʻe pau ai ke fakangaloki ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē, pea toʻo hake honau lotoʻi Tonga mo ʻenau kātaki lahi, ʻo fakaʻosi ʻaki ʻenau feinga, ʻenau feinga kakau ki he motu ofi taha mai. Naʻe fakafiefia ʻaupito. Pea naʻe faifai pea kite fonua moʻunga mai e fonua. Pea naʻe mole ongosia pea mo e fiekaia. Pea nau fiefia he kuo nau sio ki he fonua. Pea nau fiefia nau ʻamanaki ʻe ʻi ai e ola lelei ʻenau feinga. Ko e talanoa fakamamahi moʻoni. Pea ko e meʻa pango ko e lolotonga ʻenau kakau ko eni, naʻe siʻi tō tau ai ʻa siʻi Sāteki Fifita, ʻa e foha ʻo Tēvita Fifita. Ko e tā naʻe ongo ki he kapiteni. Pea naʻe pau ke kalusefai ʻe he kapiteni ʻene ʻofa hono foha, kae fakaaʻu ʻene misiona koeʻuhi ko e moʻui ʻa e siʻi toenga ʻoku nau kei tukuvakā, mo fiekaia, mo fieinua ʻi he hakau Mineva. Ko e talanoa fakaloloma moʻoni mo e talanoa fakaʻofa. He ko e taimi naʻe fakatokangaʻi ai ʻe Tēvita Fifita ʻoku faingataʻaʻia hono foha, pea foki mai ki hono foha ʻo ʻoange pē ki ai ha ngaahi fakalotolahi. Pea ko e taimi ko ē naʻe talanoa ai ʻa Tēvita mo hono foha, naʻe mahino kia Tēvita ʻoku ʻikai ha ʻutu ʻe toe hakea. Pea naʻe mahino kia Tēvita ko e kalusefai kuo pau ke ne fakahoko. Pea mahino kia Tēvita, kapau te ne tokoniʻi ʻene foha, te nau iku ʻo mālōlō kotoa ʻi he vahanoa. Pea ko e ikuʻanga ʻe mate kotoa pea mo e siʻi fanga tokoua ʻoku nau kei ʻi he hakau Mineva. Pea ko e talanoa fakaʻofa moʻoni mo e talanoa fakamamahi. Pehē naʻe puke mai ʻe Tēvita hono foha, fai pē fakalotolahi ki ai, ka naʻe ʻikai pē ke toe malava ha feinga. Pea ʻiloʻi ʻe Tēvita kuo pau pē ke pekia ʻene foha. Pea ne puke mai hono foha, fai ʻena lotu. Pea ʻuma ki he fofonga hono foha. Pea ne tukuange leva hono foha kae hoko atu ʻene kakau pea mo Tēvita Uaisele. Naʻe hoko atu ʻa e feinga ʻa Tēvita Fifita pea mo Tēvita Uaisele. Pea naʻe toe faingataʻaʻia pea mo Tēvita Uaisele. Pea ko e fakalotolahi ʻa Tēvita Fifita kia Tēvita Uaisele: Sio ki he mata hota fanga tokoua ʻi Mineva. Kapau he ʻikai ke ta lavaʻi ʻa e misiona ko eni, kuo pau ke tau mate kotoa. Pea pehē naʻe faingataʻaʻia ʻaupito ʻa Tēvita Uaisele, ka naʻe fakahoko pē ʻe Tēvita Fifita e fakalotolahi pea mo e poupou, koeʻuhi ke na aʻusia ʻa ʻena taumuʻa. Pea naʻe aʻu ki ha tuʻunga naʻe ʻikai ke toe lava siʻi Tēvita Uaisele ʻo hoko atu e kakau. Ka ko e meʻa mālie, ko e toʻa pea mo e taukei ʻa e kapiteni, ʻa Tēvita Fifita. Pehē naʻe kaikaila, pea ne lulu, pea ne tā e mata ʻo Tēvita Uaisele, mo ne kaila pē: Ko hota fanga tokoua ʻi Mineva, ke siʻi fakahaofi mai kinautolu. Pea ko e talanoa fakafiefia ia. Pehē naʻe hangē naʻe ake ai ʻa Tēvita Uaisele, maʻu ai hona ivi, ʻo faifai hona tūʻuta ʻi he motu ko eni Fisi, ko Kanitavu, ʻi he ʻaho 13 ʻo ʻOkatopa, 1962. Ko ʻena tūʻuta ko eni he motu ko eni, ko e lava ia ʻa e uike kakato ʻenau tēkina he vaha, hala mo ha meʻakai, hala mo ha meʻainu. Pea ko ʻenau tēkina ko ia ʻi he uike taha ko ia, ʻikai ke lau atu ki ai ʻa e fuʻu māhina ʻe tolu naʻa nau ʻosi fakamoleki ʻi Mineva, ʻo nofo taʻekai, hala mo ha meʻainu, mokosia, pea mo e faingataʻaʻia ʻi he taimi kotoa pē. Ka naʻe ʻikai ke lau ʻe he ongo tangata ni ʻa e ngaahi mamahi ko ia. Naʻe ʻikai ke na lau kafo, ka na lau lava. Naʻa na fiefia mo na tākoto pē he matātahi ko eni. Pea ko e talanoa mālie, pehē naʻa na fakatokangaʻi ha fuʻu niu. Pea naʻe pau ke fakahoko ʻe Tēvita Uaisele hono lelei taha ke kaka he fuʻu niu ko eni, ʻo ʻohifo ha ngaahi foʻi niu ke na maʻu meʻatokoni mei ai, mo na maʻu meʻa inu mei ai. Naʻe fakafiefia pea fakamamahi he taimi ʻe taha. He naʻe pehē ʻe he tala, naʻe mei aʻu ki he hafe houa e kaka ʻa Tēvita Uaisele he fuʻu niu. Pea neongo e ngaahi mamahi ko ia, ka naʻe toʻo hake ʻe Tēvita Uaisele ʻa hono loto ʻi loto, ʻa hono loto ʻi Tonga. Pea iku pē ʻo ne lavaʻi ʻene kaka he fuʻu niu ko eni, ʻo ʻohifo ʻa e ngaahi foʻi niu ko eni. Ko hona ivi ia naʻa ne fakaaʻu kinaua ki heʻena ngaahi taumuʻa kotoa pē. Pea ko e ʻosi ʻena maʻu meʻatokoni mei he foʻi niu ko eni, mo ʻena maʻu meʻa inu mei ai, pea na mālōlō lelei, pea na toki hoko atu leva ʻena fononga ki he loto kolo ʻo Kanitavuli. Ko e pō Mōnite 14 ʻo ʻOkatopa 1962, ko e pō fakangalongataʻa moʻoni ki he siʻi kau tukuvaka ʻi Mineva. Naʻe tapa e maama he langi, pea huelo hifo mo e ngaahi langi ʻi he hakau Mineva. Pea puna e taha kotoa pē ki ʻolunga, ʻo nau ʻilo ko e vakapuna mo ʻenau kaikaila. Vakapuna, vakapuna. Ko e fuofua vakapuna tokoni ia naʻe aʻu ki Mineva. Pea naʻe laku hifo leva ʻe he vakapuna ko eni ha ngaahi meʻatokoni mo e ngaahi hina vai inu ki he siʻi kāinga ko eni naʻa nau tukuvaka ʻi he hakau Mineva. Ko e taimi fakafiefia lahi eni. Kuo nau ʻiloʻi ʻi he taimi ko eni naʻe tūʻuta lelei ʻa Tēvita mo e mālohi lelei ki Fisi. Neongo ʻenau fiefia he tūʻuta mai ʻa e vaka tokoni, ka ko e meʻapango, naʻe siʻi pekia ʻa Fetaiaki Pulu ʻi he efiafi Mōnite ʻaho 14 ʻo ʻOkatopa. Pea toki aʻu atu e tokoni ʻi he pō tatau pē. Naʻe ʻosi hono tuku atu e ngaahi tokoni ko eni, pea toe foki pē ʻa e vaka ko eni. Pea ko e ʻaho Tūsite 15 ʻo ʻOkatopa 1962, naʻe toe foki atu e vakapuna tokoni mei Fisi ʻo fakahaofi moʻui mai e toko 10 naʻe kei moʻui ʻi Mineva. Pea ko e toko 10 ko eni naʻa nau kei moʻui ʻi Mineva, ko e ʻuluaki ko Veʻetūtū Pahulu. Ua, Talofifita. Tolu, Fine Feuiaki. Fā, Vaiangina ʻUnga. Nima, Viliami Fā, pea naʻe ʻiloa ko Viliami Faʻunuku. Ono, Teiapaʻa Pulufila. Fitu, Soakai Pulu. Valu, Sipa Fine. Hiva, Fīnau Laione. Pea ko e 10, ko Saia Peni. ʻA ia ko e toko 10 naʻe kei moʻui, Ka ko e toko fā naʻa nau tō tau ʻi Mineva. Pea ko e toko fā ko eni, ko e ʻuluaki, Fataiefiafi. Ua, Sione Lousi. Tolu, Sione Sikimeti. Pea ko e fā, ko Fetaiakipulu. Pea ko e toko fā ko ē naʻe pekia ʻi Mineva, naʻe tanu e toko tolu ʻi Mineva. Kae fakahāʻele mai e sino ʻo Fetaiakipulu ʻo toki tanu ʻi he malaʻe ʻi Nasinu ʻi Suva, Fisi. Pea naʻe ʻosi mahino pē foki ko siʻi Sāteki Fifita ia, naʻe siʻi pekia pē ia ʻi he moana lolotonga ʻenau kakau pea mo Tēvita Fifita, pea mo Tēvita Uaisele. Ko e talanoa fakafiefia moʻoni ʻi he taimi naʻe fetaulaki ai e kau tangata ko eni. Pea neongo naʻe mole ʻa e moʻui ʻa e faʻahinga, ka naʻa nau talanoa fiefia ʻi heʻenau aʻusia moʻui ʻa e mōmeniti fakafiefia taha ʻenau moʻui. Ko e ʻaho Mōnite, ʻaho 22 ʻo ʻOkatopa 1962, ko e ʻaho ia naʻe tofa ai hono fakafoki fakapuleʻanga mai ʻo e kau helo ko eni ki Tonga. Pea naʻe talitali fakafonua kinautolu ʻe he Tuʻi ʻo Tonga, Taʻahine ko Kuini Sālote, pea mo e kakai e fonua. Ko e toko 17 fakakātoa naʻe folau. Pekia e toko nima. ʻUluaki, Fataiefiafi. Ua, Sione Lousi. Tolu, Sione Sikimeti. Fā, Fetaiakipulu. Pea ko e nima ko Sāteki Fifita. Kae fakahaofi moʻui mai ʻa e toko 12. Pea ko e toko 12 ko eni, naʻa nau tūʻuta moʻui kotoa ʻi Tonga. ʻO kau ai ʻa Tēvita Fifita, Tēvita Uaisele, Veʻetūtū Pāhulu, Talo Fifita, Fine Feuiaki, Vaiangina ʻUnga, Viliami Fā, pea naʻe ʻiloa ko Viliami Faʻanuku, Teiapaʻa Pulumufila, Soakai Pulu, Sipa Fine, Fīnau Laione, pea pehē foki kia Saia Peni. Ko e toko 12 ia naʻa nau tūʻuta moʻui ki Tonga. Ko e talanoa fakamamahi, ka naʻe fakaiku fiefia. Ko e talanoa ʻo e kau helo naʻa nau ʻave ʻa Tonga ʻi he foʻi kolope. Pea ko e tumutumu e talanoa mālie mo e talanoa fakamamahi ko eni, ko e taimi naʻe puke ai ʻe Tēvita hono foha, ʻo mahino kia Tēvita ʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha felāve. Pea naʻe pau ai ke kalusefai ʻe Tēvita. Pea naʻe pau ai ke fakahoko ʻe Tēvita ha fili fakatoʻa moʻoni, ke ne tukuange moʻui ʻene foha, ko ʻene sio ki he moʻui ʻo e toenga. Ko e tumutumu ia ʻo e talanoa fakamamahi, ka naʻe fakaiku fiefia ʻa e talanoa fakatoʻa ko eni. Pea ko e kapiteni ko e toʻa moʻoni. Pea ʻoku ʻikai ke tau ʻohovale ʻi he fakaʻutoʻuta ʻa e tokotaha ko eni. Ko e talanoa ko eni, ko e ua ʻaki ʻene talanoa mālie, ʻo ua ʻaki ʻa e taimi naʻe folau ai ʻa e Taʻahine Kuini, ʻa e Taʻahine ko Kuini Sālote ʻi he 1953 ki he hilifaki kalauni ʻo Kuini ʻElisapesi Ua, ʻa e ʻohovale pea mavava ʻa māmani kotoa ʻi he hāʻele lalo mo ʻikai fakamalumalu e taʻahine ʻi he ʻuha pea mo e laʻā. Ko e fakahā ʻene fakaʻapaʻapa kakato ki he Kuini Pilitānia mo tala hotau Tonga ʻa e fakaʻapaʻapa mo hono fakamuʻomuʻa e ʻOtua ʻi he moʻui ʻa e Tonga. Ko e hisitōlia mālie ʻa e Tuahikaepau, naʻa ne toe hikiʻi ʻa e ongoongo ʻo Tonga ʻo māʻolunga ʻi he foʻi kolope. Pea ko e talanoa fungani ko eni ʻoku kei ngangatu pea ʻalaha, pea neongo naʻe ʻi ai ʻa e kau tōtau, ka naʻe ʻikai ke tuka ʻa e feinga ʻa e kapiteni mo e toenga ʻo e kau helo ko eni ke fakamahino ki māmani ʻa hotau lotoʻi Tonga, ʻa e Tonga moʻunga ki he loto. Pea ko e tumutumu ia ʻo e moʻui ʻa e Tonga, ʻa e falala pea mo e tui ʻOtua. He ko e kāpasa ia naʻe toʻo mai ʻe he kapiteni ke taki ʻaki ʻenau fononga. ʻOku ou salute ki he kau helo ko eni. Pea ʻoku ou fie fakaʻosi ʻaki e polokalama ʻaki ʻeku kole fakamolemole atu ki he fāmili ʻo e kau helo ko eni. Fakamolemole ʻalā ʻi hono tāpaekina ʻo e hingoa ʻo e kau helo ko eni. Pea kapau naʻe ʻi ai ha taha ʻoku ʻikai ke taau ʻa e ngaahi talanoa pea mo e ngaahi tala ko eni mo hoʻomou vakai, pea ʻoku ou hūfanga atu ʻi he lotu. ʻE hokohoko ʻeku ʻatu e talanoa ki he hisitōlia mālie ko eni ʻi heʻeku sēnolo. Ka tau funga kava ʻaki pē muʻa ē, ka tau toki hoko atu he kahaʻu pea mo e talanoa mālie ʻo e Tuahikaepau. Leveleva e fetapa. ʻOfa atu fau mo e manatu melie ki he kau helo ko eni.